After 2 years and a half of low-key celebration of Our Lady of Peña Francia, now we are blessed with a full-blown and useful celebration to pay homage and honor our Ina, Our Lady of Peña Francia. And for this year, we have a very beautiful theme. Mary, our Mother, accompanies us in our journey towards the Synodal Church. This is the call of Pope Francis, that all the churches in the world should become synodal, meaning to say, experience a church that is deep in communion, actively participating, and above all, geared towards the mission. And certainly, our Blessed Mother is our model of these three elements of a synodal church. Mary, who is in deep communion with the Blessed Trinity, Mary who participates in the will of God, and Mary whose life is a proclamation of the good news of Jesus. Indeed,
God is with us through the Blessed Mother, Mary, who accompanies us to become the synodal church God wants us to be. My dear brothers and sisters, during this Fiesta of Our Lady of Peña Francia, let us deepen our sense of communion. Let us actively participate, and let us open our hearts towards a missionary church. The Blessed Mother journeys with us, enlightens us, accompanies us, and above all, encourages us in this beautiful mission. Our celebration of Our Lady of Peña Francia will become all the more relevant and meaningful when we embrace the theme of our Pope Francis, who says, "Let us journey as a synodal church, glorifying Almighty God." Let's listen to Almighty God. Let's listen to each other. And above all, let us listen to the cry of the poor. May our Blessed Mother truly accompanies us in our journey to become a synodal church. This is the best way that we can celebrate this year of our Fiesta of Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Come, join us. Let us journey with our Blessed Mother to become that active and caring synodal church that God wants us to be. Amen.
Mapalsito man gano'n siya. Palsito man. Mga tugang, yan na po kita sa ika-22 na Domingo nin taon. Ang tema ay ang pagpapakumbaba. Ang tawang mapakumbaba, winawarasan nin mahal na Diyos kan sa iyang balaog nin pagkamuot. Ang pagpapakumbaba, sarong pagpahiling nin karahayang buot. Maninigos sa mata kan Diyos, ang tawo na pano nin karahayan, asin kapakumbabaan. Ipamibinyato sa selebrasyon kan Eucharistia, natabangan malugod kita nin kagurangnan sa satuyang mga paghinguwa na mabuhay nin may malinig asin mapakumbabang puso. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
kanyato ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka na maasin ka na asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na anghel sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibig kita. O Diyos nin mga kapagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarahay, italantok mo sa samong mga daghanan pagkamot sa imo ngaran, asinwarasan na sa paguswag nin kabanalan, ang mga marahay na bagay sa mo sa imong patalubuon,
asin sa maigot na pagbantay ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapasabot kan pangangaipo, na utubon an katungdan sa buhay nin mga kapakumbabaan. Kaipuhan na magpahiling kan sinserong paglingkod. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Aki ko, mahuyong gibuha an sa imong katungdan, tanganing mamutan ka kan mga katuod ning Diyos. Kung ika urog na dakula, urog ka man magpakumbaba, tanganing magkamit ka nin biyaya sa atubang nin kagurangnan. Huli tadakul an kapangyarihan nin kagurangnan, siya inuumaw kan mga mapakumbaba. Daing bulong an helang kan mapaabaw-abaw, huli taan karatan nakagamot sa iya. An hulit pag-isip-isipon kan tawong may isip, asin talinga na naghihimate an minamawot kan tawong madonong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Harong inandam mo para sa dukha, taika o Diyos marahayon. Harong inandam mo para sa dukha, taika o Diyos marahayon. An mga matanos maugma sa atubang ning Diyos, maawit asin masayaw sa kaugmahan, mag-awit sa kagurangnan, mag-awit sa iyang ngaran. Andamon andalan para sa nagkakabayo sa panganuron, ipag-ugma ang kagurangnan, mag-awit sa iyang atubang. Harong inandam mo para sa dukha, taika o Diyos marahayon. Ama nin mga ilo, para ampon nin mga balo. Siring kaiyan ang Diyos sa iyang banal na templo. Harong naiirokan, itinataon nin Diyos sa mga dukha. An mga nabibilanggo sa iyang iliniligtas. Alagad an masumbikal, mag-eerok sa alang na daga. Harong inandam mo para sa dukha, taika o Diyos marahayon. O Diyos, pinauran mo nin makusog, kanan sa imong banwaan nagutom, bagong buhay itinaom mo sa sainda. Duman nakakuang harong an sa imong banwaan, harong an sa imong inandam para sa mga dukha, huli taika Diyos marahayon. Harong inandam mo para sa dukha, taika o Diyos marahayon. Ipinapahayag sa ikadawang babasahon ang katotohan na ang pagdulok sa Diyos nagtataonin bendisyon sa mga tao. Hinanyugon po niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Arog kan mga Israelita, da ikamo nagdulok sa sarong bulod na dudutaan, sa bukid nin Sinai na may naglalaad na kalayo. May kadikluman, may dampog, may bagyo, may tanog nin trompeta, saka may sarong tingog. Kan madangog kan mga tao ang tingog, nakimaherak sindang da inapadaguson kaiyan. Kundi nagdulok kamo sa bukid nin Sayon, asin sa syudad kan buhay na Diyos. Ang langit non na Jerusalem, na may daima bilang na mga anghel na maugmang nagtitiripon. Nagdulok kamo sa katiripunan kan mga panganay nin Diyos, na ang mga ngaran nasusurat sa langit. Nagdulok kamo sa Diyos, na iyo ang hukom kan gabos na tao. Nagdulok man kamo sa mga espiritu kan mga matanos na taong naging banal. Nagdulok kamo kay Jesus na iyo ang tagapag-ultanan kan bagong tipan. Asin sa iwinirek na dugo,
na igwang mas marahay na mga panuga kisa panuga kan dugo ni Abel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrupyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Sarong aldaw na Sabat nagkakan si Jesus sa harong nin sarong lider na kaayon kan mga Pariseyo. Duman pinagmasdan siya kan mga tawo. Namasdan ni Jesus na pinipili kan ibang mga bisita ang pinakamarahay na tukawan, kaya nag-usipon siya nin sarong parabola. Kung alukon ka sa kinasal, day ka magtukaw sa pinakamarahay na tukawan, tatibaad may inalok ang kagharong na urog kisa sa imo, dangan ang nag-alok sa indong duwa, madulok asin masabi, itao mo sa iya ang tukawan, masusupog ka, tamatukaw ka sa pinakamenos na lugar. Kaya kung alukon ka, tumukaw ka sa pinakamenos na lugar, tanganing kung dulukon ka kan nag-alok sa imo, sasabihan ka, katuod, madya sa mas marahay na tukawan. Dakulang ondra mo ini sa atubangan kan gabos na bisita. Huli taan si Isayman na nagpapakumbaba, ilalangkaw. Danga nagsabi man si Jesus sa kagharong na nag-alok sa iya, kung magpabangkete, dai ka mag-alok kan mga katuod mo, o mga tugang mo, o mga kadugo mo, o mga kataid mong mayayaman. Huli ta aalokon ka maninda, kaya mababalusan ka. Kung magbangkete ka, alukon mo ang mga duka, mga kimay, mga pilay, asin mga buta, bibindisyonan ka, huli tada sinda makakabalos sa imo. Babalusan ka nin Diyos sa pagkabuhay liwat nin mga matanos. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Ang sa tuyang mga binasa, pwedeng tao sa tuya nin, sabi ka ni, challenge sa tuyang way of life. Ano daw, kita sa mga tao na, sabi nga ni Ikayan, gutom sa ondra o gutom sa, sabi kaning appreciation, ano po, kita daw sa mga tao na gustong pirming nasa inutan, sabi kani gusto pirming tinataawanin ranga, okay. O kaya kita daw sa mga tao na mas pinipili na sangaran kan pagibunin karahayan hilom sana, huli ta aram ninda mayong day aram ang mahal na Diyos.
asinan sa indang kamautan, bako an ondra hali sa kinaban, kundi an ondra hali sa kagurangnan. Kaya duwang parte sa satuyang ebanghelyo ang nadangog niyato na pwede niyatong paghurup-hurupan asin ihapot sa satuyang sadiri. Enot itong pag-question o kaya pagkureher ni Kristo sa mga attitude o sa attitude kan mga bisita. Tas yung mga bisita na makikikinasal, sinda nag-aaragawan, sabihon taman, exaggerated, nag-aaragawan sa enot na tukawan. Itong sa tukawan na mahihiling sindakan gabos na maabot. Kaya ni-remind sindakan mahal na Diyos, dahil ka mo magpili kan pinaka marhay na tukawan pagka mo inimbitaran, tabaka igwa pa ning mas marahay sa indo. Asin sabihan ka kan sa imong ka nag-imbitar, itaw mo sa iyang tukawan at tinutukawan mo, masusupog kang gayo. Iyan ang sabi sa tuyang ebanghelyo. Kaya digdi sinasabi na piliunta itong menos na tukawan, tanganing ang kagsadiri o ang nag-imbitar sa imo, iyo ang magtao sa imo nin onra o iyo ang magpatukaw sa imo duman sa pinakamagayon na tukawan. So ano ang pinapasabot kanisa sa tuya ang mga tugang? Aram taman baga na tunay mananggad ang respeto in general, ang pagtaunin onra dayan pigdidiman sa tao. Kusa ayan itinatao kan tawong nakakahiling kung paano ka mamuhay o makipagkapwa tao. Sabihon taman na sa satuyang pagkabuhay, yao na sa satuyaan gabos, alagad sa paggamit kan gabos na iyan kung bako man marhay sa paghiling kan satuyang kapwa, dawa ka pa dakul na resources o kaya madunong ka sa kinaban, dahi katatauaning onra o kaya respetong tama sa imo o kaya hali sa inda. Kaya ini sinasabi sa sato na ang respeto o kaya ang onra ang pinakahalangkaw na paghiling. Sabi kani, ini dapat mahali duman sa nakakahiling sa imo. So digdi pinapasabot ni Kristo sa iyang mga disipulos na day kita paka gutom, sabi kani, sa onra kan kinaban. Magutom kita sa onra sa ranga na itatao sa to kan sa tong kagurangnan. So saro ini sa mga pwede niya itong paghurup-hurupan, hulita mas importante para sa satuya na mga nagsusunod sa mahal na Diyos na kita maging marhay sa atubangan kan kagurangnan. Kaya nga ni baga sinasabi sa satuya, paladan kamo kung kamo minumuda huli sako, di ba? Paladan kamo kung kamo pinipersecute huli sako. Yan. Kaya sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay, sinasabi taman baga, ano paman ang satuyang maaako sa kagurangnan kung inako na niyato ang gabos sa kinaban. Kaya sa satuyang pagibo kan karahayan, lugod yan ang satuyang motibasyon na kita mataawanin onra duman sa kalangitan sa kung sain makakaibanan niyato ang kagurangnan. Ikaduwa na punto o parte kan sa tuyang ebanghelyo, iyo na para manduman sa nag-iimbitar. Ano sabi ni Kristo? Kung ika magpabangkete, tayo mo pag-alokon itong mga mayayaman, pinsan mo, kadugo, itong mga tao na makakabalos sa imo. Yan. Kaya kung ika mapabangkete, alokon mo sa mga pilay, kimay, buta, etc. Anong bud sabihon? Itong mga taong dai pwedeng o mayong kapasidad na magbalos sa imo. So anong tinatawan doon digdi? Sa ngaran kan sa tuyang pagibong karahayan, dapat nakaugat sa pagkamuot o kaya sa pagmalasakit sa satuyang kapwa. Dahil nakaugat sa, sabi kani, tangani na kita sana ma-please o kaya tangani na kita sana umawon kan kinabana ini. So pagkamuot asin pagmalasakit sa satuyang kapwa, iyo iyan ang tatauan tanin doon sa ngaran kan satuyang pagibunin karahayan. In general.
Kaya digdi, sabi niya to, pirmi sa satong sadiri, talagang pagday kita digdi sincero, pagbako kitang sincero sa mga puntong ini, madadaog kita kan kinaban. Madadaog kita na kan padagka, sabi kani, kan kinaban, asin malilingaw kita, na ang satuyang dapat na tinatauaning hararom na kamautan, itong langit nun na bagay, bakong kinabanon na bagay. Kaya digdi sa satuya mga tugang, ano ang tinatauanin doon? Enot sa gabos, an kapakumbabaan. Sa satuyang enot na binasa, nadangog niya to, an pangapudan. Sabi sa satuya na, sige sana, gibuha an sa indong katungdan, tanganing mahuyong gibuha. Sabi kani, an sa indong katungdan, tanganing mamuutan ka kan mga katuod nin Diyos. So sige sana, sa kapakumbabaan, sa paagi kan kapakumbabaan, sige sana ang sa tuyang pagibong karahayan. Anyway, mayo man natatago sa matakan sa tong kagurangnan. Halimbawa, abaga ngaya, minsan dinajustify niya to iyan, kawasa man ngaya, Father, tinatawan ako ning onra. Pinapasalamatan man ngaya ako. Sa parte kang na recipients o kaya beneficiaryo kan sa tuyang magayon na gibo, saro man niya na sabi ka ni tamang gawi, magpasalamat ka man. Yan. Taano, tinauan ka maning regalo sa bihunta, tinauan ka maning ranga. Ang sala digdi, itong pagmatao kita, may demand kita. Yan, garbaga itong sa kuyan, o ako ngaya, matao ngaya ako, Father, madonate ngaya ako, pero iba mo ang pangaran ko dyan. Yan. Pag iniba, di ka na makaulit. Yan. Pero pag iniba mo, ay sige, ulit-ulit kita. So, araw ka yan. Itong hali sa imong demand, yan ang sala. Ano po? Yan ang dinidiscourage. Pero kung sakaling tauhan ka, pasalamat ka. Taano, inot sa gabos, tataong magpasalamat, so nagtao sa imo. Di ba? So, itong hali sa luwas, bakong hali sa laog. Pangadua, itong sinasabi sa satuya na pagmalasakit sa satong kapwa. Ano po? Digdi, aram taman baga. Sabi ka ni, in general, mayo man talagang dahil pwedeng hiras na tao sa saindang kapwa. Sabi kayan, walang mayaman na hindi nangangailangan. Walang mahirap na walang maibibigay. So sabi kani, kung daita kaya sa resources, yaon sa tuyang mga talento, di ba? Yaon sa tuyang oras, etc. Ang sa tuyang time, ang treatise niya to, ang time niya to, ang talents niya to, ang treasures niya to, iyan itinao sa satuya, tangani na tunay mananggad, maipahiling niya to sa kinaban, ang lalaogon kan sa tung kagurangnan. Bakuan sa tuyang lalaogon. Kaya kung iyan ang sa tuyang motibasyon, tunay mananggad, magkakaigwa kita ning onra, hali sa mahal na Diyos. Biyaya, hali sa mahal na Diyos. As ining biyayang ini, iyuan sa tuyang minamaawot, an buhay na daing kasagkuran, kaibanan kan sa tong kagurangnan. Matindugpuan ka, boss. Paglalakbay,
pamibining banwaan, kun urog na hararom an pagkamidbid niyato sa Dios, urog man niyatong matalastas an satuyang lubos na pagsarig sa iya. Nag-aaram kan satuyang mga pagkukulang sa kakulapusan mamibi kita sa Ama. Ang satong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan simbahan. Padagos na magdusay kan sa indang buhay, sa lubos na paglingkod kay Kristo, asin kan sa iyang banwaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa matinaong puso, makanood kitang magtalingkas sa mga pansadiring kasibutan, asin magtalubo sa pagmawot na masabatan si Kristo, na mahuyo asin makapakumbaba an puso. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magkaigwa kita kan tunay nakapakumbabaan sa satuyang pakikipagkapwa. Urog na sa mga duka asin mga inaapi, asin mamidbid sa inda si Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang sa satuyang komunidad. Matabangan niya to sa indang kahilangan. Huli kan satuyang pagmakulog ag asin pangataman. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga tugang niya tong gadan, makisumaro sa kadean nin Diyos nun na pagkamuot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na kagurangnan, Ama nin mga dukha, himatea ang mga pag-arang kan sa imong banwaan, sa tahaw nin sa indang katikapuhan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw na po para sa pagdulot kan mga atang.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ku asinan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamulawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang banal na pagdulot, danay na magtao sa mo kan nakakaligtas na bendisyon, tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako usanang nakakamati kami araw-aldaw kan mga bunga, kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapa sa imo na daing katapusan, kaya kaibakan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon, nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad banal, burabot din kabus na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin kinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin gararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherat, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naga
bahala kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa ibong Espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag mauumayan. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Indog po. Mamibig kita. Kagurangan, kaming nabasog kan tinapay nin langit no na lamesa, nagaarang na parigunon an samong mga puso, kaining kakano nin pagkamuot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo, sa samong mga kapwa, uli kay Kristo sa mong kagurangan. So, bago ko po itong huring bendisyon, buot kong pasalamatan ang satuyang, sa ngaran kan satuyang kura paroko, ang satuyang youth choir. First time ninda ining nag-iba, no? Palakpakan taman sinda, no? Puro bulyo man tabi, day ko nadadangog ang boses. Nag-iba man lang talaga sinda, nag-observe, ano po? As in, ngapit na panahon, masulo naman iyan. Ano po? So, thank you very much sa Indugabos, sa Tuyang Choir. Salamat po sa nag-cover sa Indugabos na mga yaon digdi, Diyosan magbalos. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payo, asin maghagading bendisyon sa mahal na Diyos. Ilikay kamunin Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamunin gabos na karahayan. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamunin kaugmahan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarahay, sagkud na lumaog kamo sa indong langit no na pamana. Amen. Asin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po sa Indugabos. Good morning. Thank you.